Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ la ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 18. Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ. Mehˆ g'uˇ lawˬ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ba tawˆ la ve awˬ g'euˆ chi maˇ ba jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma hk'aw dawˆ i gaˆ i chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve aꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Mehˆ meuˇ naˆ jaˇ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ to awˬ g'euˆ chi hk'a dehꞈ maˇ paw g'a la ve yawˇ hkiˉ jaˇ ve. Chi ve htaꞈ g'a shiˍ ve mehˆ g'uˇ lawˬ ehˉ ve awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaˇ paˍ-oˬ, awˬ g'euˆ oˇ ve chaw naˆ hoꞈ ve maˇ jaˇ laˇ k'o, g'aˬ teˇ g'aˬ naˆ hoꞈ a laˇ k'o, awˬ g'euˆ chi awˬ g'aˬ teˇ g'aˬ hpehˇ taˆ k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ba la ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ g'euˆ maˇ ba ve aꞈ, taˇ hkiˉ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mehˆ g'uˇ lawˬ teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, awˬ moˍ awˬ moˍ te leh suhˆ tcuh hk'aw ponˬ toˇ te toˇ ve, oˇ teˇ haˉ yawˇ ponˬ toˇ k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ moˍ geh k'ai chehˇ ve teˇ hkui, mvuhˇ haw teˇ hk'e zuhˆ meuˆ a laˇ ve chaw yawˇ aꞈ ceh meuˆ cheˇ leh, awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ sheˍ ve yoˬ. Ca maˇ mawˬ. Kuˬ g'aꞈ maˇ kaˇ-oˬ, hawˬ g'aꞈ shu maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Shaˍ teˇ shaˍ k'o mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ-oˬ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ naˆ hoꞈ jaˇ-oˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ pa k'oˆ ve hkawˇ aꞈ dawˇ nawˇ la ve, awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ naˆ hoꞈ a laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ ba piˇ a k'o, leuˉ leh ba tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, shehˍ k'aw hkui g'aˇ hteꞈ gaˬ a laˇ k'o, yawˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ ba tuˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui hk'e gaˬ leh awˬ g'euˆ ba ba te leh awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh lo k'o ponˬ laˬ leh, yaꞈ sheh hpaˆ daꞈ k'ai ve awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˇ maw sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ na nyi piˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui meh ngaˬ htaꞈ hk'a te g'aꞈ ca leh mawˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ g'uˇ lawˬ ehˉ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ ba laˇ ve aꞈ mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, ba daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ ba daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o, maˇ mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ chu taˍ teˇ maˬ ve aˬ miˍ awˬ g'euˆ lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ k'o yawˇ shu maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shaˍ hpeuꞈ a laˇ k'o shaˍ, shaˍ naˆ hoꞈ a laˇ k'o shaˍ, ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ ba daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ g'uˇ lawˬ ehˉ ve awˬ g'euˆ kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, leuˉ leh ba jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, pa haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh maˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ pon yuˬ law k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chaw laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa k'oˆ laˇ k'o, yawˇ yaˇ g'a cawˬ ve naˉ, yaˇ cawˬ la tuˬ ve awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ kaꞈ a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, Saˍraˆ kaꞈ a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve nawˬ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ la leh, g'uiˬ pfuhˍ lo shehˇ shiˍ hk'e le, mvuhˇ naw ma lo meuꞈ keu shiˍ hk'e le biˇ la tuˬ ve, nawˬ hk'a leh chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tiˉ k'o, yonˍ g'a lawˬ lawꞈ ve maˇ cawˬ naˉ, yawˇ kaꞈ mawˇ, Saˍraˆ kaꞈ mawˇ, te maˇ g'a-oˬ, chehˇ tiˇ maˇ paw sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw leh hpaw toˇ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve chaw, hk'a peu peuˬ kaꞈ sha ve tiˉ maˇ heˆ le, haˍ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve yonˍ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh laꞈ sheh chiˇ a leh a sho piˇ a leh, oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ heˆ, boˆ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve leuˉ leh awˬ g'aˇ maˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ hui yonˍ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, chi miˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chaw teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh maˇ tawˆ la ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ hui, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ ti tuˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ hui htaꞈ nyiˇ piˇ ve, baˆ piˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve, awˬ haiˬ te piˇ ve, tuꞈ tcuh ve, hkanˍ tcuh ve, chi hk'e ve g'a hpuˇ ve awˬ kaˍ lo yawˇ hui yonˍ ve chi leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, haˍ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yonˍ ve g'aˇ nuˇ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ ngaˬ hui jawˬ kuiˬ shawˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, yaꞈ nyi g'a hpuˇ chehˇ ve, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon teˇ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh piˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi-a leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ te g'a ve htaꞈ maˇ k'oˆ, lehˬ shu ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ-oˬ, awˬ yanˇ poˬ awˬ yanˇ kawˉ-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve lehˬ, a shu le k'o, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ 100 hk'awꞈ k'oˆ, Saˍraˆ k'o 90 hk'awꞈ, yaˇ hu yaˇ leh-oˬ ve, yaˇ paw yaˇ maˇ heˆ-oˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, ca shawˍ nyi k'o, yawˇ nehˬ hk'aˇ yawˇ nehˬ k'o kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ naˉ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ, cawˬ la maˇ g'a-oˬ, heuˆ daꞈ ve chi maw maw gaˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ g'a tuˬ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, k'awꞈ te laˇ g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law chehˇ sheˍ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ maˬ cawˬ-a ve pa taw, chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, shu ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ nehˬ htaꞈ ga piˇ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ paw la tcuh piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ nyi-a leh dawˇ law kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ g'a sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ chiˇ nyi htaˇ hpehꞈ tawˆ la puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi-a k'o, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ mehˉ k'ai. Chi pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ maˇ la kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve lehˬ, chaw yaˇ geh dawˇ law maˇ g'a-o ve, jawˇmawˇ geh dawˇ law maˇ g'a-o ve, awˬ nu mvuhˇmiˬ geh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ la kuiˬ awˬ ti lehˬ, a shu aꞈ kaꞈ ca peu maˇ g'a-o, ca g'aˇ va maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ maˇ la kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. A naˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. A naˬ 96 ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ-o law, miˬguiˬ hk'oˆ chi a naˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, lehˬ hk'aˬ chehˇ kaꞈ naˬ ve, lehˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ naˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ naˬ ve, naˬ ve chaw yaˇ naˬ ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a pa taw, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve chaw naˬ ve mawˇ ve suh ve k'oˆ ve chi htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˬ ve gui chaw ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ htaˇ naˬ puiˉ ve, mvuhˇ kaˆ htaˇ naˬ puiˉ ve, mvuhˇ guˆ htaˇ naˬ puiˉ ve, puiˉ cheꞈ leh naˬ ve laiˉ ceuˬ ve aꞈ kehˉ naˬ beuˬ gaˬ ve hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve, leuˉ leh chaw yaˇ gu na-e maˇ g'a-o k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ-a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˬ ve chi htaꞈ pa taw leh kaꞈ maˇ na-e la-o ve yoˬ. G'a suh tuˬ ve, htaꞈ shaˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te cawˬ la tuˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ chi awˬ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ha pehˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ nyi mawˬ g'a tuˬ loˍ ve pa taw, naˬ la gawˬ la k'o kaꞈ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ la tcuh. Daꞈ jaˇ ve te taˍ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, Heˍsaˍkiˆ bon lawˬ ve naˉ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te taˍ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ chaw naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve maˇ te aˉ taˍ ve yoˬ law k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a tuˬ sheˍ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ a ciˉ gu na-e laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ yanˇ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ faˇ ve pa taw, naˬ ve chi ponˬ maˇ g'a-oˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh nyi ma hk'aw dawˇ sha g'a ve. Chi pa taw naˬ ve gawˬ ve chi yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haꞈ g'a g'awˇ ve, mawˇ jeˬ shoˇ ve, leh awˬ meh luˬ ve, awˬ meh luˬ ve teˇ k'o a shu yawˇ hk'aw te luˬ ve pa taw g'a luˬ ve yoˬ. Shu hk'aiˉ shu beu leh luˬ laˇ ve k'o, teˇ hkeh teˇ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ luˬ k'ai. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te luˬ a ve awˬ meh teˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na luˬ k'ai tuˬ yoˬ. K'o mawˇ jeˬ shoˇ ve k'oˆ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ jeˬ shoˇ a leh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ g'a ve laˇ maˇ heˆ aw. Chaw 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 awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ suh ceh hpu maˇ haˍ k'oˆ ve. Chi pa taw mawˇ jeˬ shoˇ ve chaw teꞈ chiˉ shoˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chaw yaˇ geh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve, luˬ ve shoˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ paw sha jaˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ ve. Chi pa taw paw sha laˇ k'o, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ hpu shi a ceh tiˉ cuˇ leh te g'a ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve chi maˇ ca ve maˇ loˍ ve. Chi pa taw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ k'o, chi g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi i ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hk'a peuˬ g'a ve pa taw, hk'a peuˬ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ sha ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haꞈ g'a g'awˇ ve, g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi yonˍ ve awˬ g'aˇ chi g'aˇ hteꞈ g'a uiˍ la ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ hk'aˇ yuˬ jaˇ k'oˆ ve chi, htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ, yonˍ ve k'oˆ chaw maˇ yehˇ maˇ mehˉ k'ai. Awˬ lawn k'o, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve, aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ k'o, leuˉ leh yonˍ ve chi maˇ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ la kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve chi, sha kuiˬ awˬ maˇ heˆ lawˬ. Ha kuiˬ awˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'a sha sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ leh, nawˬ yonˍ ve chi nuˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ haꞈ jaˇ leh g'a hpeˆ dawˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va pa taw yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ gaˇ laˇ, maˇ heˆ k'o yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve hpehꞈ gaˇ laˇ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve lehˬ maˇ hpehꞈ gaˇ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le sha jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le haˍ laˇ k'o, yonˍ ve awˬ g'aˇ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve ha kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba tawˆ g'aˇ hteꞈ ba jaˇ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ba tawˆ la ve hk'e, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, haˍ g'awˇ jaˇ leh tuꞈ hkanˍ jaˇ leh dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, vaˇ meuˍ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ na yuˬ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ lehˬ, sha jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ heˆ leh, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve maˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shu yawˇ ve yonˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, co caˇ leh chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, dawˇ law leh coˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ k'o g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hk'a lehˬ gu g'a hehnˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ la leh naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve, coˇ caˇ leh te g'aꞈ maˇ g'a ve, g'a luˬ ve, g'a shonˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw htawˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˬ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ cawˇ ve chehˇ ha cawˬ sha ve leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ htaˇ, dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu do kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ htaꞈ tanˬ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a peuˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ shiˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ teˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve laꞈ meuˇ teˇ g'aˇ le le chi nyi tuˬ loˍ jaˇ peuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hawˍ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ tuˬ hk'a jaˇ, chi hk'e hpehꞈ ve a shu ve venˇbaˆ naˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ baˬ htawˇ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ sha.